Iminalla, papicha, mamicha, allillanchu, sumaq tuta kachun qampaq, maypin kashani? Qosqo llaqtapiña puriykachashani, kay uras ch'isinta. Llaqtamasikuna, Qosqo llaqtatan watukuq hamuramurani. Rikusqayki hinapis pisilla runa kashan. Hinallataq llapan k'ikllukunapi runakuna, warmikuna, qharikuna khayna mascarillayuq wichiyman urayman puriykachashanku. Qampis llaqtaykipi amachakuy khayna mascarillawan churayukuspa. Papicha, mamicha, estoy en la Plaza de Armas del Cusco y desde acá quiero hacerte una pregunta. Tapuykuyta munayki qanta. Yachawaqchu manachu iman runasimipi quechua nisqapi kay plaza nisqaq sutin? Yachawaqchu manachu? Kay uraychaman comentarios nisqaman saqamanki atipayninta. Si puedes el nombre en quechua, déjanos acá abajo en los comentarios. Hinaqa, papicha, mamicha, tupakunanchis kamaña.